Sumamente, sumamente contento y sumamente agradecido tambe na cada un di e publico cu a bin anochi y e pueblo di Aruba y sigur cu si full e team atras pasobra ora bo haci un cos bon haci bo ta mira fruta enton sigur cu si nos a traha hopi duro pa nos a yega na e titulo aki. Hopi danki homber. Esaki ta nifica e prome stempel, e prome, ban pone, e prome trofeo pa asina ki nos cuminsa nos carera pa loke ta Kaizen Soca Monarch 2023 bay ariba. Bo sa bisa bo berdad, esaki ta ta full e idea di mi team di Sound and Moor hunto cu Duro y e mannan magistral di Hubertil y e mentenan di Sergio cu Mike cu nos a logra Un tremendo groovy soca pa Aruba. Ora mi ta ta den pre-final na playa pabou mi curason mi ta kere si e por a sali den mi boca drenta bek el a sali den mi boca drenta bek. Increibel con duro e ta ta bati pero despues con a mira e tiki tiki con e pueblo a cuminsa yega cerca di escenario si con e cantica ta bay y mas mi confiansa subi y mas Mi ta haya mas smak di duna nan un miho performance. Despues di awenochi Ma mi por a mira tur e participante, tur hende por canta nan cancion, nan sabi fey cabes, men cu di mi nan sa nan sabi fey cabes, nan ta cant'e, ke men e ta un bon advantage cu bo sa cu e cantica ta resona, ya nos publico ora nan yega pa finals tur hende sa e cancion y e ta e ta laga e ta laga nos sinti bon y engrandece eigenlijk pasobra mas ke toca mas nan sabi. Ta miho e final ta bira, anto awe nos por a mira resultado yen di hende awe nochi. Awor aki celebra anto bra prepara pa e siguiente simannan cu ta bin aki. Pasobra Casper no ta bay disappear ainda. Awel, mi mensahe en general y tambe pa Carnaval ta, gozele, stima tur hende y corda nos mester di otro, stay humble, anto bra djis be safe, corda be safe, corda bon, mi no kier nada pasa yun di bosnan y biba Aruba, biba Carnaval. Pending for more.